Ииасыз ашәышықәсазы еиҳа ииашаны иуҳәозар, 1984 шықәсазы ихацыркыз ари аныҳәа мҩаԥысуеит жьҭаарамза аналагамҭаз. Сынтәа уи ҟалоит амҽыша жьҭаарамза 12 аҽны. Хымш рышьҭахь абраҟа дарбан аԥсуазаалак изы иԥшьоу Лыхнашҭа аҿасызцәа ирзыԥшуп. Абарҭ амшқәа рзы уи еиҿкаарала аԥылараз аҽазыҟаҵаратә усурақәа цоит. Иахьа аҽазыҟаҵара ҳаҿуп Гәдоуҭа араион иқәынхо аҳажәлар 20 қыҭа рызегьы ирдыруеит, рҽазыҟарҵоит, даара ргәы дуны аҽазыҟаҵара иаҿуп. Агәаанагара сымоуп сынтәа амш иаҳнаҭап, ҳара ишаҳҭаху аныҳәа мҩаԥаҳгап ҳәа. Хыԥхьаӡара рацәала аныҳәа иалахәхо Аԥсны араионқәеи уи анҭыҵынтәи асасцәеи бзиала шәаабеит ҳәа ирԥылоит аныҳәа аԥшәмацәа Лхаа. Ҳаԥсуа жәлар ҽаанбзиала шәнеиаат! Иҳаҩсхьоу ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аныҳәқәа зегь шәыдныҳәаланы Анцәа шәҟаиҵаат! Амза 12 ҳазну, амҽыша аҽны Лыхнашҭа имҩаԥысран иҟоу аныҳәа, уи аҿамаҿа, аԥсуара, ачеиџьыка, аламыс, ааӡара ирыдҳәалоу аныҳәа, зегь шәалахәзар ҳҭахуп. Аныҳәа неиҵых назгәаҭаразы, егьа-егьа аҭагылазаашьа амш акы аҳәоит, ани акы аҳәоит, аха уи акәымкәа, ҳаиҵагылан аныҳәа иара изақәнаго еиԥш имҩаԥаҳгаратә Анцәа иҟаиҵаат, даҽазныкгьы ҽаанбзиала шәнеиаат. Саԥхьаҟа изырҳәаз еиԥш, амҽыша имҩаԥаҳгоит аныҳәа ду Лыхнашҭа. Убри агәра ганы сыҟоуп ақыҭақәа рызегьы рашҭақәа ԥашәӡа, ицырцыруа изаарҵо. Инацҵаны исҳәар исҭаху, аӡәыр шәхы алашәырхәыр шәҭахызар, араион иахьакәзаалак Аԥсны иаҵанакуа бзиала шәаабеит, ҽаанбзиала. Ажәакала, иааиуа амҽышаз, шьапымшла арахь имҩахыҵуа бзиала шәаабеит ҳәа рԥыларазы аусурақәа зегьы мҩаԥгоуп. Ҽаанбзиала. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.